Smitsjúkdómadeild Landspítalans hefur á nýverið breytt í COVID-deild og segir yfirlæknideildarinnar engum blöðum það að fletta að faraldurinn sé að sækja í sig veðrið. Unglingspiltar með þroskafrávik sem hafa sýnt óviðeigandi kynhegðun nú boðin meðferð á vegum greiningar og ráðgjafarstöðvar ríkisins. Félagsráðgjafi segir fulla þörf á að slík meðferð verið reglulega í boði. Framleiðandi kvikmyndar sem tökur stóðu yfir á þegar Alec Baldwin skaut tökumann til bana verður líklega kærður fyrir vanræksla að mati lögfræðings. Starfsmenn höfðu skömmu áður skotið bjórdósir með alvöru skotum úr sömu byssu. Komið sæl. Við erum fyrr á ferðinni með styttri fréttatíma vegna beinnar útsendingar frá kvennalandsleik Íslands og Kýpur sem framför á Laugardalsvelli á eftir, en fréttir klukkan 10 í kvöld verða hins vegar lengri. Smitin sem greindust á Landspítala í gær og fjölgun smita í samfélaginu hafa orðið til þess að opna þar sérstaka COVID-deild á spítalanum á nýjan leik. Meira en 30 starfsmenn eru í sóttkví. Fimm sjúklingar sem greindust með COVID á hjarta, lungna og augnskurdeild Landspítalans á Hringbraut hafa verið fluttir á smitsjúkdómadeildin í Fossvogi og segir Már Kristjánsson yfirlæknir deildarinnar og formaður farsóttanefndar Landspítalans að deildinni verði enn og aftur breytt í COVID-deild. Talið að smitið hafi borist með gesti sem kom í heimsókn. Þá hafi starfsmaður einnig greinst. Yfir 30 starfsmenn eru í sóttkví vegna þessa og viðbúið einhverjir þeirra greinist jákvæðir að sögn Más. Hann segir faraldurinn klárlega að vera að sækja sig veðrið og hlutfall einkenna sína sé nú mun hærra en var í sumar og þá sé nýgengið orðið 232 á hverja 100.000 íbúa sem sé afar hátt hlutfall og fari hækkandi. Ofan á þetta bætast árstíðabundnar pestir einkum hjá börnum. Í morgun hafi börn legið á göngum Barnaspítala Hringsins sem sé óvanalegt og jafnvel einstæmi. Fá tilfelli öndunarfæra sjúkdóma hafi verið í fyrra vegna samkomutakmarkana og því sé hópurinn sem ekki hefur náð ónæmi stærri en venjulega. Már hvetur fólk til að sinna vel einstaklingsbundnum sóttvörnum, grímunótkun, handþvotti og spritun ásamt því að gæta að fjarlægð, því innviðir heilbrigðiskerfisins standi höllum fæti gagnvart svona miklum áföllum. Engan sakaði þegar eldur kviknaði í einbýlishúsi á Grenivík um miðjan dag í gær. Húsið gjör ónýtt. Von á tæknideild frá Reykjavík til að rannsaka eldsupptök. 14 slökkviliðsmenn í útkallsteymi á Grenivík. Þeir voru allir kallaðir til þegar vegfarandi tilkynnti eldinn. Hér kviknaði húsi. Boðin kom 26 mínútur yfir 4. Og þá náttúrulega bara ætti á stað. Fer frá sínum það sem þeim staddir í það skiptið. Hvernig var aðkoman hérna að í gær? Herðu, hún var svolítið svakaleg. Hún var mít eldur. Mít hiti. Menn komust svona, já, fyrir restinn eftir að hafa kælt með vatni. Húsið var mannlaust þar sem húsráðendur höfðu brugðið sér frá. Þegar boðin komið var það nú ekki vita en menn vissu það að leiður mættið á sæðið, vissu menn að það var ekki. Á þessari stundu ekkit vitað eldsupptök en von á tæknideild lögreglunar frá Reykjavík til Grenivíkur á morgun. Þangað til húsið innsiglað. Mikil þörf fyrir meðferð fyrir unglingspilta sem sína óviðeigandi kynhegðun að mati félagsráðgjafa. Greiningar og ráðgjafarstöður ríkisins býður nú upp á slíka meðferð. Skilgreiningar á óviðandi kynhegðun meðal annars þegar barn undir 18 ára aldri tekur þátt í kynferðislegri athöfn án samþykkis eða þegar það nýtir sér yfirburði sína í þeim tilgangi. Þriðungur kynferðisbrota börnum eru framan af öðrum börnum og meirihluti þeirra með þroskafrávik. Meðferðin sem kallast Keep Safe ætluð 13 til 18 ára piltum. Hún hefur gefið góða raun í nokkrum löndum og var kynnt á málþingi Félagsráðgjafafélags Íslands um ofbeldi í dag. Eins og staðan í dag í samfélaginu og allir þessi umræða sem eru átt í stað að þá mikil þörf fyrir úrræði eins og Keep Safe. Meðferðina yfir 10 skipti í 1.5 klukkustund í senn og í samstarfið foreldra piltana. Lögð áhersla á að styrka sjálfsmynd þeirra og aðstoða þá við að taka réttar ákvarðanir og nú boðið upp á meðferðinni annað sinn og 6 piltar taka þátt í henni. Málin þeirra hafa ratað inn í barnahús og hérna til barnavendanefnda. Og kannski þolendur sem þeir hafa brotið á hafa komið færðin í barnahús og hérna, þannig hafa þeir en ekki fengið dóma sér slíkan. María segir erfitt að áætla fjölda pilta sem þyrtu meðferð sem þessa. Það eru mjög margir að fara yfir, stíga yfir, skrifa, stíga yfir og stíga við mörg annara. Ég held að við ættum alveg að geta verið að keyra námskeið okkur einustu önn með 68 strákum ef að
ef við komumst í þann farveg sem við myndum vilja sjá. Þýska þingið kom saman í dag í fyrsta sinn frá kosningunum sem fóru fram fyrir mánuði. Angela Merkel fráfarandi kanslari sat á áhorfendapöllum þar sem hún situr ekki lengur á þingi. En nýr forseti þingsins var kosinn Bärbel Bas, þingmaður jafnaðarmanna. Ríkisstjórn Merkel var leyst frá störfum en hún situr áfram sem starfsstjórn þangað til ný stjórn hefur verið mynduð. Stjórnarmyndunar viðræður jafnaðarmanna græningja og frjálslyndra demókrata standa enn yfir. Stefnt er að því að sú stjórn taki við völdum í byrjun desember og Olaf Scholz taki þá við kanslara embættinu af Angelu Merkel. Menntamálaráðherra segir að til skoðunar sé að stytta sóttkví grunnskólabarna. Eins í verið að athuga hvort bólusetja í grunnskólabörn til að draga úr truflun á skólastarfi. Mörg börn eru og hafa verið í sóttkví síðan að skólastarf hófst í haust með tilheyrandi truflun á starfi grunnskóla. Þeir sem hafa verið í návígi við einstakling sem fengið hefur COVID-19 þurfa að fara í sóttkví. Þá líka við grunnskólabörn og dæmir börn sem hafa lent ítrekað í sóttkví á stuttum tíma. Við vinnum það með sóttvarnalækni hvernig við getum gert leiðbeiningarnar skýrari og þannig að mögulega vera stytta sóttkvína. Hefur komið ákall frá skólastjórnendum varðandi þetta? Já, við höfum verið í mjög góðu samtali við skólastjórnendur og allt skólasamfélagið hvernig við vinnum þetta betur. Við erum í góðu samtali við sóttvarnalækni og ég geri ráð fyrir því vikuloka eða byrjun næstu viku að við verðum komin með skýrari línur. Þessu til viðbótar til skoðunar að bólusetja grunnskólabörn. Þetta eitt af því sem við erum auðvitað huga að og við auðvitað fylgjumst með því sem að gerast alþjóðlega. En já, ég til að mynda sjáum það á framhaldsskólastíginu og það hefur gengið mjög vel. Þar eru allir bólusettir og framkvæmdin þar hefur gengið, eins og ég segi, afskaplega vel. Byssan sem Alec Baldwin notaði þegar hann skaut myndatökumann til bana fyrir slysni hafði verið notuð við skotæfingar hjá starfsliði myndarinnar nokkrum klukkustundum fyrir atvikið. Sérfræðingur segja öryggisreglur þverbrotnar. Rannsókn á aðdraganda þess að kvikmyndatökukonan Halina Hutchins beið bana á tökustað stendur yfir og hefur ýmislegt komið fram sem rennir stoðum undir að öryggismálum hafi verið verulega ábótavant. Í gærkvöld kom til dæmis fram að nokkri starfsmenn á tökustað hefðu notað byssuna sem Alec Baldwin var með við að skjóta bjórdósir með alvöru skotum. Þá hefur einnig komið fram að aðstoðarleikstjórinn Dave Holes sem lét Alec Baldwin hafa byssuna og sagði honum að hún væri óhlaðin var rekin úr síðasta verkefni sínu fyrir brot á öryggisreglum skotvopn. Rannsóknin beinist bæði að honum og 24 ára umsjónarmanni vopnana sem efasemdir eru að hafi haft næga þekkingu í starfið. Þá hefur einnig komið fram að skotið hljóp úr byssunni þegar Baldwin var að æfa sig í að taka hana upp og beina henni beint að myndavélinni. Vélin var ekki í gangi. Lögregluembættið í Santa Fe fer með rannsókn málsins. Sérfræðingar segja ljóst að öryggisreglum hafi ekki verið fylgt. There's no reason why when you're rehearsing you can't use a prop gun and it says it right there in the policy that you know whenever feasible use a prop gun. And so that wasn't done. Any firearm, regardless of when it was made, on a film set should not have live ammunition anywhere near it. There shouldn't be any live ammunition on the film set. You know, I think that the studio is going to have significant liability based on negligence. You don't have this happen if basic safety policies are being followed. The end. Og þá skulum við líta til veðs. Það komið í sær, skilaganga norður yfir land og það hefur verið hvast hér síðira eftir hátíð og þegar við komum frá morgundaginn þá svona liggja leifar þessara skila hér yfir norðanverðu landinu og verður nú svona dálítið misskipt veðrinu á morgun, rignir víða norðanverð landið og töluverðu vindur í þessu á norðvestur horninu en þegar sunnan dregur mun hægari vindur og jafnvel bjart veður á suður og jafnvel austurlandi líka. Í framhaldinu síðan að þá verður nú svona þessi lægð að dóla hér réttu suður af landi, það gerir að verkum að það verður svona austan eða norðaustan átt ríkjandi á landinu, vindur getur nú verður nú svona tiltölulega stífur, úrkoma á köflum austan og norðan til á landinu en þurft að mestu hér vestalands og þetta er svona staðan inn á helgina en förum betur í dag að loknum seinni fréttum verið sæl. Þessum tíma lokið og nú komið að leik Íslands og Kýpur í fótbolta kvenna á Laugardalsvelli. Leikurinn hefst klukkan 18:45 og í beinni útsendingu í sjónvarpinum. Það eru næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni og óskum stelpunum góðs gengis. Verið þið sæl.